fid darain. Amin. Kemudian yang keempat daripada adab-adab menghormati tamu, yang keempat adalah al-khidmah bin nafsi, yakni berkhadam dengan tamu dengan dirinya sendiri. Ada di dalam kitab tafsir pernah terbaca, ada beberapa orang kita berkhidmah, berkhadam, berbuat baik dengan ketiadaan diwakilakan, sekalipun kita seorang raja, apalagi kada raja itu nah. Nah, itu di antaranya yang pertama adalah birrul walidain, bakti lawan kuitan. Nah, jadi bakti lawan kuitan, berkhidmah kepada kuitan itu diri kita sendiri. Al-khidmah binafsi ya. Itu berkhadam dengan diri sendiri. Itu yang bagusnya sama itu. Kada disuruh urang tah. Ibaratnya menggaduh kuitan tuha tu saurang, apalagi diatar ke panti jumpo magin ya. Nah, jadi nang bagusnya tu diri saurang. Jadi nomor satu birrul walidain itu al-khidmahnya binafsi. Kada menyuruh urang, kada diwakilakan ke urang. Nah, selama kada uzur nih lah, artinya bagusnya diri saurang. Satu. Yang kedua adalah al-khidmah binafsi itu lawan paguruan, lawan guru. Ada santri disuruh guru nukar wadai. Ujar guru, anak guru ada tamu nah. Anu tukarakan wadai lah di warung. Barangai wadai apakah? Mun ada untuk, untuk pang dahulu. Rupanya katuju untuk sako sidin. Gitu ta. Sekalinya si santri ini diwakilakan ke kawan. Nah, dia kata, diwakilakan ke kawan. Apa di kitab itu jar, munnya diwakilakan kada tanpa izin, nggih, lalu menukar untuk di warung, sakalinya di tengah lurung tajuramba, tahambur untuk seberataan. Itu mengganti tak? Mengganti. Nah, lain nang diamanahi tadi. Kalau diamanahi itu kada ganti selama kada taksir gitu nah. Nah, jadi mun kawa bakhadam diri saurang, bakti lawan kuitan diri saurang. Nah, nang ketiga ini yang subuh ini apa yuk? Lawan tamu, lawan tamu tu sama itu. Lawan tamu. Ulun dulu pernah tepemalam di rumah almarhum Guru Ridwan Lok Bangkai bahari di Amuntai. Nggih, sidin bisi majelis, muridnya masya Allah ribuan. Jadi waktu itu hujan labat luar biasa. Apa besepeda tinjak ja bulik, kada bakandaraan dah. Dinta beisi jas hujan kadada, besepeda jakanya bakandaraan mau ai sako ada. Jadi waktu itu jar guru bemalam aja, bemalam aja, lalu bemalam di rumah sidin. Nah, nang luar biasa akhlak sidin tu, sidin manyampurtakan ubat nyamuk itu nah, sidin saurang. Gitu. Dirabuti guru, anu ulun aja, jangan di sidin, aku aja. Gitu. Padahal peguruan. Nah, ini akhlaknya seperti Imam kita Syafi'i bailang ke rumah Imam Malik, ternyata Imam Malik mengubuyakan tangan Imam Syafi'i. Padahal Imam Syafi'i ini murid sidin. Kada sidin, ikam tamu aku, ikam tamu aku. Jadi luar biasa ini namanya khidmah binafsi ngarannya. Khidmah binafsi. Nah, jadi kada diwakilakan tah. Jadi ikramud duyuf, birrul walidain, khidmatul ustad, itu mun kawa tangan saurang. kada diwakilakan ka urang. Itulah adab nang luar biasa. Sekalipun saurang raja. Kan raja tu kan mahir dilayani, mahir makhdum, mahir dilayani. Cuma di hadapan kuitan, sekalipun saurang raja, bapangkat, baduit, jangan nyuruh urang, saurang. Saurang jadi khadimnya kuitan, saurang jadi khadim paguruan, saurang jadi khadimnya tamu. Nah, itu ulun tadapat di dalam kitab. Nah, sama di sini. Cinta. Jadi ada tamu saurang, maulah banyu tu saurang. Maulah banyu tu saurang. Ini luar biasa, ta. Luar biasa. Cuma ada kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam didatangi tamu. Nggih, dua urang tamu, ada riwayat tiga. Nggih, soalnya tamu ni malaikat Jibril lawan Mikail. Satu riwayat Israfil. Munnya batiga. Jadi waktu bailang ke Nabiullah Ibrahim, Nabi Ibrahim ni urangnya pemurah. Urangnya pemurah, ketika tamu datang, disuguhakan sidin makanan, nggih, nang dimasak sidin itu sapi, anak sapi. Rupanya malaikat, kan malaikat kada makan. Jadi malaikat ni bacacangangan itu tu nah. Kayapa kita nih? Kan malaikat kada makan kan? Cuma malaikat ni menyerupai manusia. Nah, diminta. Jadi Nabi Ibrahim, napa jar Nabi Ibrahim nih rasa baharaan ya teh? Apa kada mamakan gitu nah. Urang tu munnya mau makan berarti kan tamu ini tahutang jasa, munnya tahutang jasa kada mungkin jahat. Gitu ta. Kada makan jar Nabi Ibrahim, ayu makan. Rupanya Jibril ini baucap, ujar Jibril, kami dak makan kecuali kami bayar. Kami kada handak gratis. Imbah itu ujar Nabi Ibrahim pulang baucap, munnya kaya itu ayu ja. Nggih, pian makan, pian minum, bayarannya awal makan bismillah, tuntung makan alhamdulillah. Nah, ini tetap ai gratis ngarannya. Cuma sidin maulah syarat gitu nah. Nah, dintu. Langkar banget nih lah munnya ada warung. Munnya mau membaca sama ini deh. Membaca anu, membaca Quran. Surah Al-Kahfi kah, apakah dintu. Atau kakanakan pundukan nih nah, punya kakanakan pundukan makan di situ gratis. Cuma syaratnya satu, mahapal surah Al-Kahfi. Itu ta. Nya dikira-kira kada hafal jua. Bagus banget ada warung sama itu ta. Bakso gratis, cuma mahapal surah. Nah, gitu. Jadi bacacangangan ai badua nih. Wah, pemurah ini Ibrahim. Nah, inilah pemurahnya Nabi Ibrahim tuh lah. Pemurahnya Nabi Ibrahim. Cuma pulang Nabi Ibrahim ini pemurah didukung oleh bini. Bininya ada jua laki pemurah, bini mamalarakan. Ada kisah Nabi Yunus. Nabi Yunus kadatangan tamu. Ada makanan di dapur disurung sidin, sakalinya kaluar anu, bini Nabi Yunus bamamai, "Apa makananku disurung? Ampunku ngini," ditarik pulang baasa. Ranai Nabi Yunus. Jadi ujar nang tamu tu murid sidin jua, "Nabi, kaya itukah bini pian?" Kita ni bisa kukurang sabar, bisa batatalakan sako. Hilang martabat laki. Bukan guru lagi, nabi. Ujar Nabi Yunus, "Inggih pun, inggih pun tamuai. Inggih, mangapa bini pian sama itu kalakuan?" Allah Ta'ala menyuruh mengawini inya. Allah Ta'ala nyuruh mengawini, "Ya Allah, ulun ada salah nah, maninggalakan kaum ulun tanpa izin pian, sampai-sampai ulun dimakan iwak di laut, ya kah? Nah, ada ulun salah, ulun minta ampun lawan pian, ulun minta ampun lawan pian." Ujar Tuhan, "Kawini Pulanah binti Pulan, akhlaknya kada bagus. Maka sabarlah ikam lawan inya, maka kasalahan ikam aku ampuni." Nah, jadi munnya ada bini penyarikan tuh sabar ja. Itu penghapus dosa gitu ta. Digaduh munnya perlu. Munnya tahan. Gitu ta. Ngaran bini saurang tuh kaya apa kah inya, tetap ai bini saurang, maulah kada mahajan anak saurang, manapasakan baju saurang, ganal banget jasa inya. Gitu ta. Nah, jadi alhasil bebida banget pang bini Nabi Yunus lawan bini Nabi Ibrahim. Nah, di sinilah barangkali di dalam Al-Quran, wamra'atuhu qaimatun. Wamra'atuhu qaimatun. Maka bermula istri Nabi Ibrahim, si Sarah kah ngarannya ta, qaimatun, jar, inya berdiri di belakang tirai. Berdiri di belakang tirai itu artinya mangginii di dapur, maulahakan banyu. Nah, berarti kan bini Nabi Ibrahim ni mendukung, nya laki pemurah tu nah, mendukung. Inta. Nah, ini nang bagus ta, umpat bekhadam jua bini lawan tamu laki. Nah, itu pang nang bagus. Jadi binian tu lah, mun ada tamu laki, nah, kada usah disuruh gin, saurang ai langsung maulah. Intu kada nang laki tu bakuriak, "Ding, umanya, yang, tamu tuh, ulahkan banyu, habis gula," jar nang bini. Nah, itu ta. Jadi bini tu beakal lah, tamu laki. Nah, dinta. Iya kah? Nah, itu di kitab itu ta, di kitab nang kita sahid, wamra'atuhu qaimatun gitu nah. Berarti bini Nabi Ibrahim itu umpat bekhadam lawan tamu laki. Melihat kada makan jua tetap ngarannya malaikat. Oh, kami ini rasul, kami ini Jibril, ulun Jibril, ini Mikail. Napa pian datang ke sini? Kami memberi habar gembira bahwasanya bini pian si Sarah macangan betianan Ishak. Nah, dintu, maka lahirlah Ishak. Ishak tu jar artinya dahkun, artinya tetawa. Karena sidin mengapa kada tetawa? Sidin tu ampih haid sudah, tuha jar urang. Aisyah putus dari haid, menopause. Menopause tu kada haid lagi. Nah, dintu ta. Nah, jadi itu nang maulah tatawa tu, wah, nang tuha ni betianan lah. Dintu, ternyata dengan kudratnya Allah, ya kah? Anu, ternyata haid pulang, imbah haid ternyata betianan, maka lahirlah Ishak. Nah, itu tu di kitab ta. Ada tu kitab ta. Ada ulun kedatangan tamu dalam minggu ini, 7 tahun kawin, hanyar ulihi anak. Nah, dintu, terima kasih guru, meminta banyu, minta tasmihakan anak 7 tahun guru. Jadi hidup ni jangan putus asa. Punya malam Sanayan Jumat gawi ja begamat. Humai ja. Humai ja, jangan ada dihumai, jangan. Jangan putus asa pang. Buktinya pang. Dintu, ada nang ulun terdapat urang 12 tahun kawin, hanyar dibari, ada jua. Alhasil jangan putus asa ngitu nah. Jangan putus asa. Jadi guru ai, ada nang baucap lawan ulun, inya jar bini ulun tu guru ai katuju menggaduh kucing. Jadi jar urang-urang kampung jar, munnya mau menggaduh kucing jar, kada mau jar baisi anak. Napa garang? Karena jar munnya baanak kada lagi sayang lawan kucing. Nah, itu tasyaum ngarannya. Tasyaum ngarannya, sangka jahat. Ada memang kaya itu kepercayaan tu lah. Kita tafaul boleh, tasyaum kada boleh. Sangka baik bagus, sangka jahat ja jangan. Ulun senang tafaul tu. Kaya urang bahari tu lah, kacawan tabalik. Kur sumangat, rajaki handak naik. Karena duit tu kaya banyu. Nah, buktinya abah cair, abah cair, hingus cair aja kuitan. Berarti kan duit tu kaya banyu itu nah. Ujar pambakal, kita ada bantuan desa, cuma dananya balum cair, kan cair pulang kalimatnya. Jadi urang bahari munnya kacawan tabalik, rajaki handak Naik, bagus. Nah, itu bagus ngarannya tuh, tetap paul ngarannya, husnuzan namanya. Tuh bagus tak? Percayai aja nang kaya itu tak. Munnya nang bagus, nang jahat jangan. Jahat tuh tasya'um ngarannya. Nah, dia minta. Urang bahari babisul, babisul di awak, sangka baik. Napa jar? Ulihi banih tahun ni banyak. Nah, berajaki banyak. Nah, nyata rajaki bisul. Urang bahari itu bagus banget nih tetelah. Bagus banget. Nah, jadi alhasil sangka nang bagus saja. Nah, jadi itu nang ulun sahit. Jadi al-khidmah binafsi. Nah, kemudian pulang nomor lima pulang. Yang kelima kafful adza, yakni sabar dengan perlakuan tamu yang kurang adab. Nya tamu ni macam-macam. Itu tak kaya Nabi jua, bahanu datang tamu ni Arab Baduy, Arab Badawi. Arab Baduy itu Arab bukit nang kada tahu dibasa. Nah, bakamih di masigit. Karena tihang masjid Nabi itu kan dari pelapah kurma, batang pohon kurma. Rupanya mahir bakabun tuh mahir bakamih di higa. Nah, di situ ngalih ai. Urang kada tahu bahasa, urang udik, urang bukit. Baduy bahasa Arabnya, bahasa Arabnya Arab Badawi. Nabi mahutbah batakun babila kiamat. Nah, tu Arab Baduy itu. Nah, jadi munnya ada tamu itu kurang adab, kada tahu dibasa. Nggih, kafful adza. Artinya sabar. Gitu. Sabar tak? Inta kada tahu basa tak? Intinya ada makhluk nang itu tak kada tahu basa tak? Oh, masuk jar. Bapadah masuk tuh masuk sudah. Gitu. Nang lucunya lagi bacangul ka dapur. Hen, ada manusia nang kaya itu tak? Nang memberi muar itu bacangul ka kamar urang. Nah, urang guringan. Astagfirullahaladzim. Han ada haja manusia nang kada berpendidikan lah, kada tahu bahasa tadi teh. Nah, gitu. Jadi kafful adza tuh sabar. Ada nang kaya itu tah? Gitu. Nah, karena kita ada menerangakan ada beberapa orang patut kada dibukai lawang. Ah, hadangi dahulu. Kena ada di bawah. Artinya ada patut urang tuh kada dibukai lawang. Artinya kita kada terima tamu. Artinya ada jua kada terima tamu itu nah. Sekalipun terima tamu itu hukum asal sunat. Nah, kemudian yang keenam, al-ityan bima yahtajuhu, yakni mendatangkan sesuatu yang diperlukan tamu. Nggih, kaya haulan Abah Guru nih, haulan Abah Guru Sekumpul nih. Ya kalah bulan Rajab tahun ni, insya Allah, tahun 2025 lah kita nih. Kayanya dua kali lah dalam setahun. Karena Rajab itu takana di dalam 2025 dua kali Rajabnya ta. Kena terdapat kena kaina anu Ramadan jua setahun tuh dua kali. Takana putarannya tuh nah. Ramadan setahun dua kali. Nah, jadi kedatangan tamu kita nih si mudif. Mudif itu artinya orang yang menjamu tamu, orang yang menerima tamu. Gitu. Lain daif, kalau daif tamunya, ini mudif. Nah, jadi kita ampun rumah nang menjamu tamu, kita itu disunahkan apa keperluan orang kita siapakan. Nah, kaya banyu umpama orang baudu. Nah, itu ada kena memikirakan tong tak? Diganali kah tong tak? Supaya orang nang kawa baudu, mandi. Nah, kemudian munnya mandi pulang umpama perlu ada umpama sabun kah, sabun mandi, ya kah? Munnya perlu lawan udul sikat giginya. Bah, nyaman banar tak? Gitu, tak. Karena di pondok kami itu setiap tahun biasanya jadi penginapan pondok tak. Jadi libur kekanakan sekolahan tuh di pondok. Jadi tamu tuh dari Samarinda, dari Balikpapan, dari mana kalau kita gitu tak. Nah, jadi kita ini Ya semampu kita lah. Apa nang kira-kira dihajatakan urang. Itu ada bantal, nah unjuki bantal. Gitu. Kada kawa pang kita sunyaan gitu nah, punya apa semampu saurang. Nang nyata dulu menyiapakan nang keperluan urang, banyu, WC, segala macam-macam. Nah, dinta. Nah, kemudian yang ketujuh, yang ketujuh. Cuma ulun pernah betamu lah, ulun pernah betamu di rumah urang. Nggih, dinta. Jadi waktu itu ulun kerusakan kendaraan. Sakalinya pagat tali uil kah ngarannya ta. Itu wara imbah disudir urang hidup. Cuma malam taranjah lubak, nggih, lalu sedangkan bingkil urang tutupan sudah. Dinta. Sakalinya alhamdulillah ada urang nang hakon mamalam, anu ja pian tinggal di sini aja, bemalam di sini aja. Kaina siang ari kena dibawakan ke bingkil kendaraan pian. Sidin ni melihat jua pang kita ni betetapihan. Jakanya betatu-tatu, wallahu alam pang itu nah. Ini betetapihan itu nah, mulai mana jar ulun, Martapura, handak ka mana, ka Hulu Sungai, ka Amuntai. Oh, jar urang anu ja bemalam, jar urang kadada anak. Inggih, bemalam ulun di rumah urang tu. Oh, ya Allah ya Rabbi, pian anu ni tapih, ini anduk. Nah, ni tapih mandi, basahi aja. Nah, ini ni tapih sembahyang, tolong pakaiakan. Ini tapih arwah abah. Mendengar arwah tu rasa takutan mendengar. Artinya pahalanya mudahan sampai ke abah ulun. Bagus urang tu. Ini tata. Imbah tu kaina pian datang anu banyu panas. Ini tu sekalinya bet ada toples kerupuk, keripik, keripak. Nah, dinta kalau ke malam-malam pian jar anu haus atau apa. Ma jar ulun ni pugan jadi tamu sama ini. Nggih. Punya nang ni udul, ni sikat gigi, ini anduk, ini sandal. Anu pakai ja di rumah ni. Nah, kalau kau nang apakah nang kurang beresih. Oh, itu tu. Pernah itu nah. Pernah sama itu tu. Jadi luar biasa urang tu lah. Artinya ada tu terdapat menghormati tamu nang kakaya itu tah. Nang kakaya itu tah, nang kaya itu. Cuma ingatakan, kita menjamu tamu itu hukumnya sunat, kada wajib. Ingatakan karena kita wahini warung banyak, wahini hotel ada aja, hotel, losmen, penginapan, apa ngarannya tuh, homestay kah ngarannya. Nah, han, wahini lengkap wahini, wahini. Artinya seandainya kita kada mengatok rumah urang tu kawa gitu nah. Ada aja penginapan, ada aja hotel, ada aja losmen, ada aja, lengkap aja. Jadi hukum bertamu itu, menjamu tamu, hukumnya sunat. Lain bahari lah. Bahari bisa wajib saka. Bahari bisa wajib. Jadi hukum itu bergeser inya karena berbeda hal. Bahari apalagi zaman Nabi itu padang pasir, mana ada warung. Munnya bemalam di rumah urang tu padih parut. Nah, barangkali menjamunya bisa wajib. Bisa wajib menjamunya. Maras urang kelaparan. Wayah ini warung banyak. Seandainya kita tinggal di rumah urang, urang kada besusurung, kada ngalih kada, bukah ke warung. Nah, gitu. Jadi sama itulah barangkali hukum kita betamu lah. Nah, kemudian pulang sambungannya yang ketujuh, yang terakhir adalah as-sadaqah wal hadiyah inda ruju'ihi, ya kan? Yakni sadaqah atau berhadiah ketika pulangnya bila mampu. Nah, garisi bila mampu. Ada betamu di urang, sidin tu beisi lamari tu ganal gitu nah. Di dalam lamari itu isinya gula, minyak lamak, nggih, nang apa-napa kalau kita teh, cuma banyak, nang kaya bewarung gitu. Pinta. Nah, banyak jua gula, minyak lamak, inggih guru ai. Pinta. Jadi mun ada keluarga tamu datang, nggih, ulun rajin ulun sangui. Jadi ulun sangui gula, ulun sangui minyak lamak, ulun sangui teh. Ada nang ulun sangui bawang putih, bawang habang nang di dapur tu. Diunjuki duit guru ai, belum tentu ditukarakan orang minyak lamak. Oh. Jadi keluarga guru ai katuju banget bailang ke rumah sini. Minyak lamaknya pang dicari. Bagus tak? Bagus tak? Jadi artinya si tamu nih masya Allah. Artinya ada penghormatan, ikramud duyuf itu berasa sampai ke bulik-bulik disangui. Nang kaya kita jua ai bulik kampung lah, rajin lah munnya bulik kampung tu mau itu yang bulik tu membawa pisang satundun. Bah, kada gampangan nyiur gitu. Nah, nang apa di kampung itu buah dibawa. Nah, jadi urang bahari itu dintul lah. Jadi tamu tu munnya bulik nang ada dibawaakan, dibawaakan. Ibaratnya naik taksi, anu sudah ditahuri di supir, pian kada lagi menahuri anu taksi. Mau terima kasih, terima kasih ampun rumah, terima kasih kula. Nah, ngintu jua pang nang bagusnya. Munnya mampu. Nah, dintu. Ada ulun lihat beberapa rumah, rumah itu jar pernah kita malami, nang tempat itu kita seumur hidup maingat. Napa yu? Satu, kita pernah guring. Dua, kita pernah makan. Tiga, kita pernah umpat sembahyang. Tiga buting tah. Pernah makan, pernah guring, pernah umpat sembahyang. Apalagi katitiganya ada. Nah, jadi munnya liwat di situ kaingatan urang tu urang bagus gitu nah. Urang tu urang baik gitu. Ulun melihat jua pang di dalam kitab usul fikih masalah amal jariah. Ini kisah urang bahari lah, amal jariah. Apa di antara amal jariah itu maulah bangunan, nang bangunan itu spesial ad-diyafah, spesial tamu. Nang ngintu jua pang nang bagus tu. Dinta. Cuma kita wayah ini bukan bisnis pahala, kita bisa menjadikan bisnis dunia. Kita kan maulah bangunan supaya jadi hotel, jadi losmen, homestay tadi, supaya ada pemasukan. Kalau urang bahari itu maulah bangunan di situ dasar gratis. Dasar gratis. Pokoknya jadi amal jariah. Nah, jadi di antara amal jariah bukan membangun masjid haja, bukan membangun langgar haja, bukan membangun sekolahan majelis taklim haja. Ternyata membangunkan satu rumah untuk tamu menginap, urang manakah, urang manakah, ya kah? Ternyata itu jadi amal jariah. Termasuk manabuk sumur, ya termasuk tak banyunya tu jadi amal jariah, termasuk bawakaf Quran, itu termasuk amal jariah. Nah, kita lihat tambihun, penjagaan. Bagi tamu juga ada adab. Si tamu ni nah ada adab. Munnya tamu kada beadab, inggih kita sudah tahu urang itu, nah kita bulih kena tiada menerima tamu. Bulih urang mengatok tuh jangan dibukai itu boleh. Boleh. Nah, ini boleh. Apa tuh ya? Seperti tiada memberati ahlul bait. Seperti banyak menyuruh. Lucu jua si tamu nih. Atau mantang nang ampun rumah menghormati tamu, lalu saricuk-ricuk tangan, tukarakan anu, tukarakan anu. Atau banyak permintaan. Nah, nah tahu kita urang itu kaya itu, ibaratnya tuh kaina-kaina kita bulih kada menerima tamu. Karena si tamu ini apa yo, anu, kada supan gitu nah, kada beadab tamu ini. Nah, jadi boleh, boleh. Ada kisah di Kitabuz Zakat Sahih Bukhari. Inta. Anu masalah Kitabuz Zakat di dalam Sahih Bukhari. Nomor hadisnya 1472. Kisahnya kisah Hakim bin Hizam. Sahabat Nabi tah. Jadi Hakim bin Hizam ini keponakannya Siti Khadijah. Keponakan Siti Khadijah. Gitu ta. Jadi kena datang ka Nabi, Hakim bin Hizam jua ai bakisah. Artinya ulun nah datang mailangi ka Nabi Muhammad, ka rumah Nabi bailang. Napa yo? Meminta, minta duit. Minta duit. Nabi Muhammad ni urangnya pemurah. Gitu. Kena dibarii sidin duit. Kaina beberapa hari kemudian kena datang pulang Hakim bin Hizam bin Khuwailid, datang pulang minta duit pulang, barii Nabi pulang, barii Nabi pulang. Dua kali sudah. Kena berjalan masa pulang, entah nang berapa hari atau berapa bulan, datang pulang ke rumah minta duit. Minta duit. Nah, nih. Pinta. Nabi kita tuh kada sangkal kada, Nabi kita tuh kada pemalar kada, cuma Nabi kita mendidik sahabat tuh luar biasa. Nah, ketika Nabi kita memberi kali yang ketiga, Nabi kita bukan semata-mata memberi duit, Nabi kita plus memberi hadis, memberi wejangan, memberi ilmu. Di antara nasihat Nabi kita Muhammad, ujar Nabi Muhammad, "Al yadul ulya khairun min yadis sufla." Nah, itu kisahnya ta. Tangan di atas lebih bagus daripada tangan di bawah. Itu ta. Yadul ulya khairun min yadis sufla. Nah, imbah itu Hakim bin Hizam nih, kaponakannya Khadijah nih, anak kamanakan kah? Abah sama Khadijah badasanak. Cucunya Khuwailid. Itu bausaha, bagawi, babisnis. Ya, nang kitab zakat nih ta. Baduit. Lalu sidin pemurah. Bahkan di dalam hadis itu, ketika Khalifah Abu Bakar meunjuki harta, karena ini keluarga Nabi kita Muhammad, dari Siti Khadijah, sidin kada hakun. Aku berjanji dengan lawan Nabi Muhammad. Aku kada handak lagi meminta. Aku kada handak lagi mengair pemberian urang. Aku handak memberi aja. Waktu Khalifah Umar pun dintu jua. Nah, dintu ta. Jadi inilah akhlak Nabi. Artinya bailang ke rumah urang bukan untuk meminta-minta. Karena munnya meminta-minta membebani ampun rumah. Iih urang sanang. Kasiah urang kada sanang. Itu ta. Ya, nang seperti urang makan kada sing kanyangan. Itu hadis tuh, Sahih Bukhari tuh, Kitabuz Zakat tuh, nomor hadisnya 1472. Nggih, pundukan bisa kena melihat Kitabuz Zakat, belajar di pondok Darul Hadis Sahih Bukhari. Nah, mulai itu Hakim bin Hizam itu berusaha, sidin sugih, sidin pemurah. Cuma nang disahid, sidin beberapa kali ke rumah Nabi batamu, cuma munnya datang minta duit, munnya datang minta duit. Nabi kita kada sangkal pang, Nabi kita kada pemalar pang, tetap ja Nabi memberi itu nah. Cuma Nabi itu bukan memberi duit lagi kali ketiga, memberi duit plus nasihat. Nah, ternyata nasihat Nabi menyentuh. Nah, dia kata. Ada lagi ulun lihat hadis Zubair bin Awam, masih Kitabuz Zakat. Di dalam hadis Kitabuz Zakat itu Zubair bin Awam, ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang mengambil tali lalu inya mencari kayu bakar, lalu disahannya kayu bakar itu, lalu dijualnya, dapat inya duit, itu lebih bagus daripada orang yang meminta. Ima-ima dibari, ima-ima kada dibari, tatap tabagus urang nang mencari kayu bakar. Nah, dintu ta. Jadi umpama nih, ini umpama nih lah, kita ada persimpang, simpang ampat, simpang tiga, atau lampu merah, atau apa umpama, dintu. Di situ ada urang meminta, di situ ada urang berjualan, itu alangkah eloknya kita membantu menukari urang nang bejualan. Karena bejualan itu lebih bagus dari meminta. Nang ngalih tu kita sama ini buka kaca, Memberii nang meminta, kada menukari nang bejualan. Nya kawan bedua nih, kena betanding, kam berapa ulihi jar. Aku ja bejualan kerupuk jar, atau kacang jar ulihi, atau tisu jar ulihi sekian. Aku jar nah, hari ini mengemis, meminta ulihi 300.000. Lalu timbul urang bejual kerupuk ampih. Aku ja meminta gin jar. Nah, dintu tu. Hen, maulah urang ampih bejual kerupuk. Nang bagus itu tukari urang bejual kerupuk. Jadi kaina melihat itu lalu timbul, dah aku bejual kerupuk. Ampih mengemis. Maksud ulun tu sama itu. Nah, dintu tu. Munnya nang kita barii nang urang bejualan itu kada kita tukari, otomatis kena timbul nang bejual kerupuk, ampih bejual. Aku jua meminta aja gin. Napa kawan banyak ulihi. Nah, dintu. Artinya sama itulah. Artinya sama itu. Kisah Kitabuz Zakat. Bertamu jangan lebih dari 3 hari pulang. 3 hari aja, diapah tamu tu 3 hari. Munnya 4 hari, 4 hari itu ngarannya malapahani urang. Nah, dintu tu tamu tu inggan 3 hari. Dintu tu. Sama itu tah. Ulun nih umpama anu bulik, kena 3 malam, 2 malam kena ka rumah kuitan, kena ka rumah mintuha. Dintu tu. Cuma kita di rumah mintuha bisa ja membawa diri. Apa ya, barang ai nukar tarung, kacang panjang, nukar ayam saikung. Munnya perlu nukar beras sagantang. Ka rumah mintuha tah, anak delapan. Beri maras mintuha. Hanyar 3 malam surut langsung padaringan. Dapatnya anak delapan. Jadi kita nih jadi minantu tuh bepintar-pintar aja jua. Ini malajari pundukan nih nah, malajari pundukan nih, kena pundukan nih kawin. Inya handak jua. Jadi beakal-akal lah, beakal-akal. Nah, gitu. Supan jua kita di rumah mintuha. Tamu tuh kan ingin 3 malam ja ya Allah. Gitu. Nah, sudah kuitan tuh himung ai sidin. Siapa kada himung? Cucu datang. Cuma saurang ai lagi pintar-pintar gitu nah. Di rumah nang kuitan. Ini kada iti pulang, beres kuitan pulang dibawanya. Bepala banget. Anu banyak pian nih bala beberes jar. Umpat mengukut setengah gantang jar. Nah, kemudian pulang sambungannya, dan bertamu jangan jam urang tidur atau jam makan. Nah, bujur tu teh. Gitu, teh. Jadi perlu banget betakon tuh jam guring, jam siang tuh umpama sebelum juhur atau imbah juhur. Dan bertamu jangan pada suaminya tiada ada di rumah. Ini boleh kada membukai lawangnya nih. Yang tiada mahram seperti sepupu, sepupu apa? Sepupu, sepupu, ya ileh, laki, laki, lalakian lah. Itu baik sepupu bini atau sepupu laki, kan mah kada mahram gitu tak. Lakinya kada ada di rumah, jangan dibukai gitu tak. Kena beduduaan lawan sepupu. Nah, kada, boleh ja kada membukai, kada terima tamu tah. Boleh, boleh banar, boleh banget. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu lil muslim ayyuqima inda akhihi hatta yu'thimahu lah." Artinya tiada boleh bagi seorang muslim mukim, mukim tu bemalam, begana, betamu pada rumah saudaranya sehingga menjadikan dosa saudaranya, itu kada boleh. Nah, jadi ada aja beberapa perkara tiada menerima tamu, garis dalam kurung kada membukai lawang, apalagi bekatuk tengah malam lah, dijinguk di kaca, nah kada patuh, jangan jua dibukai, kalu perampok. Jangan. Alhasil adalah beberapa perkara kada usah dibukai lah lawang. Kemudian paslon pasal ke-12, hukukul muslimin, umuman hak kepada orang Islam selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salehah, mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa. سدادا واغفر لنا ما مضى. كرم يا ربي بالمصطفى سدادا واغفر لنا ما مضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mudahan beruntung dunia akhirat.